Alustaks kõigepealt sellest, et miks mul üldse Eesti Mereakadeemiasse õppima tulin, arvestades fakti, et ma ise olen pärit Tartust. Nimelt sai väiksena käidud purjetamistrennides Pangodi kandis ja sealt see merepisik mulle ligi tuligi. Küsimus, et miks on väikelaeva eriala niivõrd huvitav, siis mina pean selle vastuseks selle eksootilisust. Et ega väga kusagil mujal seda õppida ei saa, vähemalt Eesti kandis. Ja kindlasti peaks ka mainima, et kus see õppe toimub. Selleks on Saaremaa ja Saaremaa on tuntud kui laeva ehitajate sünnipaigana.